Hello guys, norok kahno tongbai nai pansugo. Engai tini belai excited karon tam engai asuk dini pore ani dolog bai malai na thang tongo. Ani dol phana ansla okra mangno. Ebona ang borok bai boksana choliwo. Engai okra phana ang borok bai choliwo engai ani nara gari chalungnai. Bo nogo thang phainai nai thang tani. Tabo phano phayako gari wa asuk bai bono naising tona nango. Ana time asuk. Chini gari o thok kore kya thok pai thok tanani thang tani ana tamsa khana di video ta khai din chao. Gechong thoro dawai pai kya thok dawai kana daw ruana. Angkai onek dak disi sawa na musung toka. Karena tau angkai malai na musung ka borok bai. Ek mas ni bisi ngoi thangka borok bai malaya. Pertama kai tong aborok na musung ka. Borok jono khatang jak chungo borok na onek khatang jak nongnai norok. Ini malayo nasika bai election pai ke ba khorja yanok ni election pai busorong kana 1 month 2 tarik pai kana 1 month ni pore tini mola lekha bong para phajak lambo o buka dara lambo na mo pin para phajak na lambo lagi kaham tong lai kaham na ekdam fine na fine rongda phunai ade ani सबसे best ani hamjak mane borok da chites bo angaro phajak ni saimiya matawa anu kai wana jangnai borok phai tong nai tongde angro no thing samani abono borok abu tamo do asudin pore boy malayo so asudin pore dini ani bai sumen bai malai kya tebo tongu yango grup asukja yango tongu bai tong sagare kaham tongu asudin pore malayo asudin bhage choli thanga inde tam khinani bujiya ko kamna musung tongo tugai kore buka bai sumisi ka boy asiyo ya lei kore dekho aso costa claimani menena claimani kono sakse sumia sigang salo tam claimano nai gena bache ke bai tong sagare nin basi fada fadapati na ako diri yango A few moments later. norok nugoi makhana thajing je kok sanai abo hingkai ani best friend manan slai okrano epon boba yang friend hake choliwo close je kono kok share khayo je kono kok salayo hingkai ang bono onek hamjago boba ano onek hamjago hingkai chung malai mane tini karon hingkai chung prai 2 tarik ni pore election result ni pore chung tini malai layo hingkai belai khushi hingka onek tongthoka tongkai kono jaga okhor jakli yaw dini simi hingkai tini okhor malai ka nai tongni tebo ang norok no phunuk nai tebo borok tongo phai tongo paithe asak ani video nai tongdi nugui mankhana chung thachingo gari o norok no saka chung thang tongo hone kaisa jaga o asuk dini pore chini tabnani ex candidate na ma hinjinai tong to bai bai malai kha bai bahai tong saga dikha kaham tong norok bahai tong bai ang khak lai norok no kaham tong bai na nai
Tong ino tini joto be malaya belai kana tong thokjak belai kana khaksang. Garo tongo chini sadoni busla an mama topon gai abhigena chungtabu joto already paisa gai oi ko chini nayok upcoming nasika nayok hero bobo tongo chung tabu mai chalai nogo thanglai gai chung thangpur rogon rok thongnai tini garo hingga chini medong sopna botong boy ko aro achijak nahan nade hingga chung thang ada khejuri pati khejuri ride khejuri Bengali student dan yo. Bangladesh student dah. Gitu. baksa borokai wansukai mano abo chuaro nanglai kono rechablai hone eno kono chuaro nanglai ya asuk dinne malaya malai mane aro pachai song ebe kono bai song tongo borok kono rechablai ya tongtoglai kono dream thajai ya abo bukai chini ex candidate kubo subjak kajri sai tongo abo bukai toy apa kono video nai tangkai subscribe kari di like kari di share kari di comment kari di narokani video kai nang jaka comment bisingti sadi narok samane bisingti yang tebo kaham jano video sanamani chung dara ameni nogo phaya kana khechiri ro chai pai kha chamane pore tabuk thana baga ready laijak Gai tabu gai borok kundai fight nang nalai dong. Neta bare Ini tolmus klub bicara. Borok kundai fight nang nalai dong. Karan gai bobo bin thani sana kento tom sana kaya semi bihik da sana kaya semi ya. hiri na bana sandi bon pondor honan. Sob na bono na. Ngeri roh sana nang tini na. Tini ya gari bar honan loy kese free. Gari ba free kaya. Honan. Acha gai dara gai bono bihik roh na kok. Boy jun klang aja bo. Boy jon talang na gai bokai bono roh nai. Ang bocah ni malah kan. Gai tini talang senai nung kai. Ini talang na. Menurut saya situ tuta. Oh ni suka kai gai. Gai bye naro bye malai na. Sini ex candidate sini by merena tun sana na bin nawa. Tabu na bin nawa faso fayo. Bin nawa entry khainai. Aboka bin nawa koloka. Ka bin nawa. Tau tu sana sok pai kya emna bin nawa ke bo isa bin nawa bisang haba kana ko ro salai thane in sabe kana chung tabu bin nawa bisang haba kana ko ro salai thane. Esa mahe kana bye thangmani chung thangna pro chung narobai kurungnai hai na hai nai tongdi sayajak sin narobai hai na hai malai nai next video bye